Es una agresión que sufrió el pasado sábado. Xavier Eguía está en la localidad vizcaína donde todo el pueblo ha arropado a ese concejal que lo ha denunciado públicamente. Parece mentira que esto siga pasando en pleno siglo XXI. Parece mentira, Leire, pero condena absoluta aquí en Arrigorriaga. Para ponernos en contexto, los hechos ocurrieron la pasada madrugada del sábado, cuando la víctima se encontraba en un local del pueblo con el resto de sus amigos. Según nos relataba el propio Xavier Cabrera, una persona empezó a dirigirse a él utilizando su antiguo nombre y tratándolo en femenino. La conversación derivó en comentarios reiterados negando su identidad de género y además metiéndose con sus genitales, lo que hizo que Xavier tuviera que abandonar el lugar muy afectado y además con un ataque de ansiedad. Este episodio ha provocado una respuesta unánime por parte del ayuntamiento, que condena lo ocurrido y que reitera su compromiso para seguir trabajando por una Arrigorriaga libre de discriminación. Ya lo decías tú, el propio edil de EH Bildu, que además es responsable del movimiento LGTBIQ+ del pueblo, insiste en que todavía queda mucho trabajo por hacer, pero agradece todas las muestras de apoyo y cariño que está recibiendo. Pues una persona se puso a recordar mi pasado, me empezó a hablar en femenino constantemente, empezó a recordar mi nombre antes de que fuese Xavi, empezó a decirme pues que yo, como tenía vagina, que yo nunca iba a ser un hombre. Me salí, me fui a la calle, me puse a llorar, me dio un ataque de ansiedad. La verdad es que he recibido muchos mensajes de apoyo y bueno, y es una buena noticia, ¿no? Tener y ver a gente de alrededor que entiende, que apoya esta causa y que está a mi lado. El Ayuntamiento de Bilbao va a solicitar al Consorcio de Transportes que se permita el acceso de perros de cualquier tamaño en las líneas 1 y 2 de Metro Bilbao. Xavier Eguía. Pues sí, podrían estar un pasito más cerca de poder viajar en Metro Bilbao. El Ayuntamiento de Bilbao ha aprobado una enmienda conjunta presentada por el equipo de gobierno y por Elkarrekin Bilbao, y también apoyada por EH Bildu, para trasladar al Consorcio de Transportes de Vizcaya la petición para permitir el acceso de perros de más de 8 kilos en las líneas 1 y 2 del suburbano. Esta es una reivindicación histórica. Usuarios recordaban que estos animales ya pueden viajar de manera normal en otros transportes, como puede ser el tranvía, la línea 3 de metro o el funicular de Archanda. Además, la propia diputada general y también presidenta del Consorcio de Transportes de Vizcaya, Elizabeth Echanove, recordaba que se podría estudiar esa posibilidad. Eso sí, esto viene con nuevas normas específicas, como pueden ser el uso de correa, también posibles bozales, limitaciones horarias o también posibles restricciones en eventos multitudinarios, todo para garantizar la convivencia entre todos los usuarios de Metro Bilbao. Xavier Eguía ha decidido contarlo para poder denunciarlo, claro. Sí, Leire, hemos podido hablar con ese concejal, con Xavier Cabrera, y sigue asimilándolo todo. Nos contaba que lo que más le ha sorprendido es que esto ocurra en un entorno que él considera como seguro y además en un pueblo tan cohesionado como Arrigorriaga. Nos relataba esos hechos. Una persona se le acercó tratándole en femenino, refiriéndose a él por su antiguo nombre y también poniendo en duda todo el rato su identidad de género. Esa situación fue escalando hasta tal punto de que Xavier tuvo que abandonar el local en el que estaba con sus amigos, llorando y con un ataque de ansiedad. Un episodio que, según él, no puede pasar ni en Arrigorriaga ni en ningún sitio, aunque sí que agradece esa respuesta que ha despertado entre muchísima gente. Nos contaba, ha recibido muchísimos mensajes de apoyo de parte de vecinos del pueblo, también de representantes de todas las sensibilidades políticas, y dice que se agradece y que también le ayudan a sobrellevar la situación actual. Dice que se siente muy respaldado. En Arrigorriaga tenemos, o bueno, consideraba yo, ¿no?, que tenemos entornos muy seguros, nos llevamos todos y todas muy bien entre nosotros, tenemos un sentimiento así de comunidad muy importante, y pues a día de hoy un poco asimilando que ha pasado esto.